Danki pa pasa e studio. Nos ta den e segmento spesial. Nos ta na ofisina di gobièrnu di Boneiru ku ta Plaza Wilhelmina 1. Nos ta bai kombersá awe ku diputado señora Nina Den Heyer kaminda ku resientemente 2 dia pasá el a yega Boneiru i mesora nos a saka dje pa si nos haña informashon tòg kon a bai ku e biahe di trabou ku el a realisá pa Hulanda. Diputado Den Heyer, bon bini serka nos, bon siman i konta nos biahe pa Hulanda e promé ku tabata marká den agenda di diputado Den Heyer. Sí, bon dia. Ta asina bèrdat, mi a bai Hulanda pa trabou un siman. E tabata pa diferente motibu. E promé un tabata un kongreso ku tabata tin di hubentut i bida salú. Nos komo Boneiru, pero tambe Saba ku Statia, nos tur tres tambe ta tuma parti na un programa ku tin na Hulanda na diferente munisipio ku ta yama e JOG program, Jongeren op Gezond Gewicht. Nos komo Boneiru tambe ta tuma parti na esaki, anto tabata tin un kongreso over di esaki, kon ta bayendo na bo isla ku esaki, anto kiko ta e desaroyonan nobo ku tin. Akinan e ora tabata tin seshonnan tambe na mesa rondó ku e minister Schippers, anto lokual ku tabata bini dilanti einan ta ku espesialmente na Hulanda awor aki ta mira un tendensia kaminda ku no ta solamente gobièrnu ta preokupá mas pa e bida salú di e hubentut, pero tambe ku bo ta mira ku supermerkadonan ta kuminsá yuda. Tambe e zorgverzekering kantoornan ta yudando. Anto a base di esaki ori mi a señalá seka minister ku seka nos zorgverzekeringskantoor ta den Reino su mes man. Dus eigenlijk e ori e samenwerking lo mester bai hopi mas fásil. A base dje esei e ori a traha un afspraak mesora pa den siman mi pasa na e ministerio di VWS pa wak e ori kon nos por traha huntu ku ZVK di Boneiru e ori den nos kampañanan di konsientisashon pa nan tambe tuma parti den esaki. Korekto, e konsientisashon ta importante. Di otro banda bo ta bisa e mucha mes por ta e tin su sparpòchi anto bo por kita e mucha si ke kumpra algu refresko e ta kumpr'el anto ya e kòntròl rònt mundu nos no por tin e rikon tòg pa logra konsientisá e hóbennan, diputado. Bon, mi ta kere algu ku a mustra ku tin un efekto positivo ta e echo ku ta konsientisá na skolnan. Tin e programa Gezonde School tambe, kaminda ku bo ta trata pa e kantina di e skolnan tin kosnan mas salú ku ta posibel. Skolnan tambe ta hanteer mas i mas e maneho ku ora un yu hasi aña ke ke parti kos den klas, pa laga e kosnan ke ta parti ta algu mas saludabel posibel. E no ta bai djawe pa mañan, ta algu ku nos tin ku keda traha riba dje, pero si bo mira bon mi ta kere ku nos a yega den un fase kaminda ku nos tin awor aki ku e muchanan ta eduká mayornan pa loke ta trata e bibamentu salú. Si mi kue un ehèmpel pa mi mes, na skol seka mi yunan nan ta enfoká hopi riba e bebementu di awa, un kampaña ku gobièrnu tabata tin tambe pa stimulá muchanan pa bebe awa en bes di limonada i refreskonan ku bo ta referí. Anto si mi mira, por ehèmpel, mi yunan awor aki ta awa so nan ta bebe, anto kada bia ku mama bebe algu otro mi tin ku tende kon no no salú e kos ei ta, etcetera. Dus asina bo ta haña tambe ku e muchanan ta kuminsá konsientisá mayornan, anto asina e efekto ta sigui bai. Korekto, ta tin enkuesta tambe ku mi ta kòrda ku Departamento di Salubridat ta laga hasi. Segun mi ta debate over di obesidad bou di hobennan, con a bay ki resultado? Tin resultado caba riba esaki? Bon, esey tambe tabata un dje topiconan na e congreso. Nos tin cu constata lastimamente cu na Boneiru casi un cuart di nos muchanan ta tin sobrepeso. Dus esei ta ta pa nos e ta nifiká ku tin trabou riba e área aki pa konsientisá anto pa atendé ku esaki. Na Hulanda tambe mi tin ku bisa tambe e sobrepeso den sierto munisipionan ta mas haltu ku otro, pero esun di un kuart di su hubentut tambe sierto munisipionan tine tambe. Dus e ta algu ku ta rekonosibel tur kaminda. Por ehèmpel Hulanda awor aki a tuma un medida ku nan ta prohibí pa tin ora hasi reklama pa kosnan ménos salú, mangel, refreskonan zut. Ku ta usa karikaturanan leuk pa atraé e mucha. Dus un tiki mesun kos ku nan ta hasi ku e paki di sigaria di pone e mensahenan ku ta suppose di spanta hende. Mesun kos, hasi el ménos atraibel pa e muchanan mira e kosnan zut, e kosnan ku yen yen di suku. Dus tin maneranan ku lo bo por yuda pa nos hóbennan no kai den tentashon na mi asina. Korekto, diputado. Yori, kambiando di tema, mas di e relashoná ku bishita di trabou ta bishita na diferente ministerionan? Sí. Den e siman tambe m'a bai diferente di e ministerionan ku tin. Den e kaso aki m'a bai BZK, ta e Ministerio di Asuntunan di Reino. M'a bai OCW, ta di enseñansa. M'a bai VWS, di mes ta esun di salubridat i tambe sosial, sociale zaken. E ministerionan ei m'a bai i m'a papia tambe ku miembronan di Eerste ku Tweede Kamer. Wak, ta importante ku nos komo isla chikitu, ounke ku nos ta leu, pa nos keda semper visibel pa tur e hendenan aki. Pa nan keda kada bia wòrdu rekordá kiko ta nos kosnan ku nos ta enkontrá, kiko ta e konan ku nos tin ku drecha, kiko ta e konan ku ta bayendo bon, pero pa kada bia nan keda informá. Dus esei tabata eigenlijk e meta mas grandi. E bia aki spesífikamente m'a bai ku e na mi e dossier di Fundashon Cas Boneriano pa sigui pusha pa nan por keda kla ku e fiansa pa nan por traha nan 500 kasnan. Nos a bolbe mustra e importansia di esaki, e disponibilidat di nos banda komo gobièrnu pa asistí kompletamente den esaki. Anto un otro tópiko ku no ta algu chikitu ta e parti di kaminda ku nos a pidi hopi mas atenshon spesífiko pa nos grandinan ku ta kobra AOV so. Esaki tambe tabata un punto ku a sali hopi fuerte dilanti tantu serka e miembronan di Kamer ora nan a bin yanüari, pero tambe den e kongreso sosial ku tabata tin, ku nos komo gobièrnu ta señalá e grupo aki komo e grupo primordial di enfoke awor aki pa nos atendé pa loke ta trata nan situashon en relashon ku pobresa. Ora kaart aan e pida di e penshonadonan, di mes bo ta yega na e punto tambe di e kòrtamentu den penshun di PCN ku tin. Esei tambe ta e tópiko ku m'a pasa kuné na mi bis'é rònt Den Haag pa tres'é bou di atenshon. Anto tambe e echo ku aparentemente SVB Kòrsou tambe ta kòrta 10% den hendenan ku tin un pida penshun di SVB di Kòrsou. Anto si bo bisa ku e grupo aki ta importante pa bo, e kòrtamentunan aki den nan entrada ta kai hopi robes. Dus esei ta un punto ku a wòrdu tresé hopi fuerte dilanti di mi banda, foral si nos mir'é for di e área di pobresa. Ora m'a sinta ku señora Jetta Kleinsma tambe di SZW, esaki tambe tabata tópiko di mes. Anto kaminda atrobe nos ta geef aan komo gobièrnu ku nos ta haña ku nos no ta di akuerdo ku mester koppel e AOV na e sueldo mínimo. Wak, e koppelingnan ei t'ei hopi bia pa stimulá hende pa bai traha. Pero si bo ta papia di un penshonado, no tin niun stimulashon mas p'e mester bai traha. I ademas bo no por fraudeer, bo no por fraudeer ku bo edat. Dus nos ta keda para riba ku pa nos e AOV sikiera mester wòrdu di kita e koppeling ku e sueldo mínimo. Banda di hecho ku e sueldo mínimo tambe, laga nos ta sinsero, diputado, e no ta yega pa nada, anto ainda ta papiando. Mi mes haña e karta, bon pa tur esnan ku despues ta bai kobra tambe, pero pa anunsiá ku entrante luna di mart ku ta 3.5% ta bai kita for di e sueldo, for di e penshon ku e persona ta risibí. Sí, esei ta korekto. Esei ta dus e punto ku m'a trese serka e ministerionan ku ta atendé ku esaki. Pero tambe serka señora Kleinsma mes ta e korte aki e ta fastioso, pasobra kada porsentahe di algu tiki ta hasiel hopi mas tiki. Dus esaki tambe tabata dus tópiko tambe ku e miembronan di Kamer. Anto wak, manera mi ta bisa, nos por ta leu for di nan, pero si nos keda informá nan, keda kansa nan ku e tópikonan aki, nan tambe di nan banda ta informá, anto nan tambe por kuminsá kuestioná sierto kosnan. E parti ku na momento ku diputado tabata sinta ku Jetta Kleinsma, e parti di e agenda sosial tambe ku e ta bezig kuné pa finalisá agenda sosial tambe pa BES òf bon, den e kaso aki pa nos mira pa Boneiru. Sí, esei tambe ta un trayekto ku ta andando ainda. A base di e konferensia den yanüari a traha un sorto di verslag ku actiepunten. Eseinan tambe a wòrdu doorgenomen, nos a pasa dor di dje, anto e ora pa sigui kristalisá e kosnan ku nos tin ku hasi. Di nos banda komo Boneiru nos a bisa nos ta bai señalá ken ta presis e hendenan penshonadonan ku tin ta biba nan so i ta kobra e AOV so. Dus esei ta un ehersisio ku nos ta bezig kuné. Anto pa nos haña nos kosnan mas konkreto posibel pa nos por bin ku medidanan. Korekto, eventualmente por pensa si, ok, dado kaso tur esten e rekorte den penshon tuma lugá, a lo ménos nan sikiera trata di lobby ori via Hulanda pa por supsidiá, por ehèmpel e kosnan importante, awa, koriente, tel, bo kompanianan di kabel, gastunan importante. Sí, ta bezig e ori pa wak ora nos tin e grupo señalá, nos ta bai bini ku medidanan manera bo ta menshoná, wak Ki ki medida nos por tuma pa baha gastu e ora di e hendenan? Si bo no por traha pa subi entrada, e ora lógiko bo tin bai wak komo ta baha gastu. Dus esei ta ehersisio tambe ku ta tumando aktualmente na banda. Esaki ta huntu ku mi kolega Stasia di mes, e parti di ekonomia ta kai bou di dje. Anto huntu ku su direktorado ta sinta pa wak kon ta hasi e pida ei djaya bandanan, e pida di baha gastu. Korekto. Diputado Nery, parti tòg huntu ku miembronan di Tweede Kamer, Eerste Kamer, tin punto ku a resaltá tòg òf puntonan ku bo ta bisa ku bo por highlight i bisa a profundisá hopi den nan? Sí, un di nan sigur ta e echo di e fiansa pa Fundashon Cas Boneriano, esei ta unu ku a resaltá sigur. Esaki sierto di e miembronan di Kamer ta na altura di dje for di algun aña pasá ku Fundashon Cas Boneriano a kuminsá e trayekto. Anto bo ta mira tòg un indignashon serka nan ku te ainda e kos aki no ta opgelost. Un dje miembronan di Kamer a mustra mi tambe su preguntanan ku el a hasi kaba na e ministerio, anto el a segurá mi ku nan no ta bai lag'el e lòs, nan ta bai sigui kuné. E parti mes tambe ku bo tin ku sierto kasonan a tuma lugá ku Fundashon Kas Boneriano ta aserká tambe korte pa saka persona for di kas ta bai atendé esaki. Ta tin un tempu moshon ku wòrdu aseptá den Konseho Insular ku eigenlik No tin mag di sa kende zomaar for di kas, ounke ku nan tin retrasonan, mi no sa a papia riba esakinan tambe, diputado? No, esaki no tabata un tópiko ku nos a papia einanan, pero e ta algu sí ku wak komo gobièrnu bo mester tene en mente. Fundashon Kas Boneriano tin su reglanan, nos tur komo un bon habitante dje isla aki mester paga nos gastunan ku nos tin. Ya, di mes si bo haña bo un luna den un problema, semper ta bon pa bo aserká e lugá ku bo tin ku paga pa bo tres drenta den un areglo. Pero tambe ta importante pa bo kumpli ku e areglo. Nos komo gobièrnu no por bai mete mashá den Fundashon Kas Boneriano su maneho. Mi ta kere ora e ta bira algu un tiki peligroso si bo haña ku gobièrnu òf polítika a bai mete den den esaki. Mi no ta kere ta algu sano. Lokual ku sí ta ta un parti hopi krusial kaminda gobièrnu sí tin algu di bisa ta e echo ora ku hendenan haña nan wòrdu poné riba kas sin dak. E ora bo ta haña bo den e situashon ku komo gobièrnu bo mester tin un kaminda pa bo por vang op e hendenan aki na promé instante. Anto esei ta algu tambe ku gobièrnu ta bezig kuné huntu ku Fundashon Kas Boneriano pa bini na e asina yamá noodwoningennan pa den situashonnan asina bo tin un promé kaminda ku bo por vang op e hende. Importante ta pa despues bo guia e hende bèk pa e por bai bèk den un kas atrobe anto pa e por kumpli ku su pagonan mensual. Dus e no ta algu ya djis prevení Fundashon Kas Boneriano pa saka hende ku ku korte Fo'i kas, pero e ta mas ke esei. Bo mester, bo mester vang op e hende, bo mester gui'ele, bo mester evitá, anto bo mester konsientisá. Tin un un pensamentu ku pasobra ta kas di gobièrnu no mester paga, pero esaki di mes no ta no ta realístiko. Mi ke men si nos ke pa Fundashon Kas Boneriano sigui traha mas kas, nan tambe mester generá entrada. Anto nos tur komo un bon habitante mester kumpli ku nos debernan. Korekto. Por ultimo, Diputado Neto, danki pa aseptá nos. Mi sa sigur tin mas pregunta, pero nos tin un límite p'e programa. Mi ta imaginá ku BZK tambe tin kos òg resaltá promé ku nos finalisá. Bon, BZK di mes ta e kaminda ku bo ta papia mas general e kosnan di di ku ta rekardá e isla. Un dje kosnan importante ku ta seka BZK ta e parti di bestuurlijke ontwikkeling, desaroyo di bo na mi gobernashon. Anto lokual ku nos a papia ta importante ta e doorlichting ku esaki tin ku sigui, e scan na mi a mester na dje aparato públiko, pero tambe kon ta bai hasi despues di esaki, ki direkshon tin ku bai, kon bo ta bai reforsá bo aparato. Tin un programa ku a start via di BZK, ta e top programa, esaki ta kaminda ku nos ta huntu ku BZK e e trahadónan, young professionalsnan, nan ta bini huntu un par di bia pa aña, anto nan ta haña sierto training, sierto opdracht adishonal pa tene e trabou interesante pa nan i tambe pa nan nivel tambe por sigui subi. Dus asina tambe esei ta algu tambe ku ku a papia banda di e tópiko di penshun di mes, e kòrtamentu den PCN, e fiansa pa FCB. Dus kada bia ta e mesun kosnan, mi ta trese tur kaminda einan pa e kos ei ta Bon grabá den nan memoria pa por sigui traha riba nan. Por ultimo, e insertidumbre ta ku tin den gobièrnu di Boneiru ta tin preguntanan ku minister a hasi boso. A bo persona, Jetta Kleinsma tambe a hasi bo pregunta kon ta ki situashon. Bon, di mes e promé instante tur kaminda ku bo bai nan ta puntra bo kon ta ki situashon polítiko. Pero n'e mes momento nos sistema no konosé e sistema demishonario, dus e ora ei nos ta sigui traha gewoon. Mi ta kere ta importante tambe pa awor aki nos por sigui, pasobra vooral riba e trayektonan mi ame sosial tin sierto desaroyonan ta tumando lugá, anto nos mester zòrg pa e speed keda den. Paso ya si bo dòni na kaminda kos ta pasa bo voorbij. Korekto, un mensahe final tòg diputado, danki pa aseptá nos akinan. Un mensahe final na e pueblo di Boneiru tòg, siman aki ta un siman di karnaval, un siman di trabounan ta sigui normal, desishonnan ta sigui kai normal pasobra no ta konosé gobièrnu demishonario. E pueblo di Boneiru yori un mensahe final na e pueblo. Bon, mi ta spera di kurason pa pueblo den e dianan di karnaval aki bai trankil, kòrda disfrutá, pero disfrutá na un manera sano. Anto kòrda kuida e muchanan, esei ta hopi importante. Kuida e muchanan den e dianan aki, kuida nan oido, kuida nan salú, anto ya, sigui bai dilanti. Korekto, esei pues ta diputado señora Nina den Heyer. Nos ta den akinanan den ofisina di gobièrnu di Boneiru. Nos a kombersá riba e tópiko ku tabata su bishita di trabou resientemente realisá na Hulanda. Esaki tabata tur Energia Vision. Nos a pase hasi pase bèk awor aki pa studio. Danki.